So, what a way to get us underway. It was a shame that we had the red flag during the X30 Mini, but here comes the X30 senior drivers. On the front row, it's going to be Oliver Hodgson and Stephen Letts. Just saw a glimpse of Stephen Letts walking to the grid there. Ryan Norberg and Sean Babington are going to be on row number 2. On row number 3, Callum Bradshaw and Dean McDonald. This is the order they finished the pre-final earlier. Row 4, Louis Westover and Oscar Palobo Olitz. Felix Varget and Carlos Leon on row 5. Bruno van der Stick currently on his way down there. He'll be doing a little grid walk, but it's very busy out there. 34 drivers out there in total getting ready to go. Just outside the top 10, Charles Tenier and Danny Kell, Lorenzo Travisanuto and Joel DePuch, Lewis Malin and Hugo Arnaud. And then we have Thomas Imborg and Abdullah Al-Rawai. Alejandro Lajos Lopez and Seem Liedma are on row 10. They're just going to be gathered, I think, for a quick briefing on the grid. Martin Hibet and Jean Nomblo are on row 11. Then it's Robin Savio and Jeffrey Baldo. Morgan Porter and Mark Kimber on row 13. Mark Kimber will be particularly disappointed having qualified on the front row for the pre-final. Elliot Harvey and Frank Chaparro, row 14. Carlos Seville Martin and Sean Butcher, row 15. Reese Viverette and Mark Litchfield, row 16. Enrique Bordas and Jordan Brown-Nutley are on row 17. Jordan Brown-Nutley having come via the B final. I think Bruno is almost ready to go, just getting the camera ready down there. Récupéré, et vous êtes également là, chers amis, pour vous qui nous suivez avec la chaîne YouTube. Et je demanderai aussi à Olivier Seb, notre promoteur, de bien vouloir venir aussi à mes côtés, car nous allons avoir une pensée émue pour Jean-Claude Sanchez, vous savez, précédemment président de la CNK FFSA, autrement dit la Commission nationale de karting, également artisan et important dans l'organisation de ces finales, les X30, qui nous a quittés au mois d'août dernier. Jean-Claude Sanchez, en ce moment justement, Olivier Seb explique aussi aux pilotes qui ne comprennent pas le français qui il était, Jean-Claude Sanchez, et quel rôle il a eu également dans l'organisation de ces finales internationales. Voilà d'autres pilotes qui arrivent, nous allons attendre qu'ils soient arrivés pour officiellement lancer cette minute de silence. Voilà les pilotes qui arrivent. So ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, merci de bien vouloir respecter ainsi cette minute de silence à partir de maintenant. Thank you. Merci à toutes et tous, thank you very much. Et mesdames et messieurs aussi, pour ceux qui sont là, merci de bien vouloir applaudir Monsieur Sanchez, Jean-Claude Sanchez. Allez-y, n'hésitez pas pour ceux qui le comprennent et qui l'ont connu, parce que c'est aussi très important d'avoir cette reconnaissance dans ces moments-là. Encore une fois, bienvenue au Mans, chers amis. Une feuille ici qui est la feuille d'une grille de départ. Et que marque-t-elle ? X30 Senior avec Oliver Hodgson, avec Stéphane Letts, les pilotes que l'on va pouvoir retrouver dans un instant, se préparer naturellement sur la grille de départ, avec bien entendu l'ensemble de ceux et celles que l'on va pouvoir ainsi retrouver dans les tout prochains instants. Oliver Hodgson qui est là en train de se préparer naturellement, c'est le pilote de la pole position, avec à ses côtés Stéphane Letts aussi, les deux pilotes anglais de la première ligne de la grille de départ, les couleurs américaines, alors que la caméra s'attarde en ce moment sur Stephen Letts, qui sera ainsi Stephen Letts from UK, pilote de la première ligne de la grille de départ. First row, Oliver Hodgson and then Stephen Letts. Deuxième ligne de la grille de départ, voilà, comme ce panneau-là le rappelle. Les étoiles du drapeau américain avec Ryan Norberg qui va ainsi ouvrir la deuxième ligne de la grille de départ. Il aura à ses côtés un des pilotes des Émirats Arabes Unis qui a été aussi avec les couleurs du drapeau de l'Union Jack parmi les Warriors, clairement des précédentes manches. Autrement dit, c'est de Sim Babington dont il est question. Troisième ligne de grille avec Callum Bradshaw, ligne 3 de la grille de départ. Allons-y, les mises pour l'évacuation de cette grille avec Callum Bradshaw qui aura justement
également pour voisin Sean McDonald. Ligne 4 avec Louis Westover et avec Oscar Palomo, pilote espagnol. Félix Varger également pour la Belgique qui est en 5e ligne avec Carlos León, le pilote espagnol. 223, c'est de Charles Tenière dont il est question, qui serait ici notre meilleur représentant sur cette grille. On va le saluer, être de tout cœur également avec lui. Numéro 267, c'est Danny Carl, pilote anglais. Lorenzo Travitanuto également, qui a été bien sûr très apprécié à l'occasion des récentes 24 heures karting. Joël Lepulch sera aussi à ses côtés, numéro 350. Sur la grille de départ, bien sûr, à hauteur de la 7e ligne. Lewis Malin, numéro 332. Un coloris assez harlequin par rapport à son kart. Hugo Arnaud, numéro 224. Pilote se dit sur la 8e ligne. Thomas Abour, numéro 232. Abdullah Al-Rawoyi également, numéro 320. Pour les pilotes qui vont se partager cette ligne-là de la grille de départ. Et l'on va maintenant évacuer naturellement pour ainsi donner libre cours aux pilotes en vue naturellement du départ et conformément aux ordres de la direction de course. Back to you, Chris. Okay, thanks, Bruno. So that was Bruno on the grid for those of you on the live stream. Right, we're off. Oliver Hodgson will lead us round. He's starting from pole position. Oliver Hodgson, who led the final last year until about 4 laps to go when he hit technical problems. Stephen Letts alongside. On row 2, we have Ryan Norberg, a Florida Winter Tour champion and former Iame International Final champion. Sean Babington won this event in Super Shifters a couple of years ago. Callum Bradshaw, former CIK Academy champion, and Dean McDonald, who's been racing in GT4 this year, on row 3. Louis Westover, the current British Junior X30 champion, is on row 4 with Oscar Palomo Oritz. Felix Varger and Carlos León, who was on the podium here in Junior X30 2 years ago, is on row 5. Charles Tenière and Danny Kell, the reigning CIK FIA World Champion, on row 6. Lorenzo Travessanuto, third in this year's CIK FIA European Championship, is on row 7, having come through the back of the grid from the pre-final, is alongside Joel Tepuch on row 7. Joel Tepuch finished 4th here last year. Lewis Maiden and Hugo Arnaud are row 8. Thomas Inbold and Abdullah Al-Rawahi row 9. Alejandro Lajas Lopez and Sean Lee are row 10. Sean coming from the 17th row to the 10th row in the pre-final. Martin Abet and Jean Nomblo row 11. Robin Sadio and Jeffrey Baldo are row 12. Morgan Porter and Mark Kimber, last year's Grand Finals champion, are on row 13. Elliot Harvey and Frank Shepard are row 14. Carlos Seville Martin and Sean Butcher, the Vice British champion in Junior X30, are on row 15. And Rhys Viverat, second in this year's Belgian Championship, is on row 16 with 7 times British champion Mark Litchfield. At the back of the grid, we have Enrique Bordaz and Jordan Brown-Nutley, the vice champion in Senior X30. Okay, as you can see, it's going to be 21 laps ahead of us. We've got 17 rows of drivers. They've been here since last Friday, where they came to set up when we've been practicing Saturday, Sunday. Most drivers have been here all week. We qualified on Wednesday night. Then we had 3 days of heats. We've now been whittled down to the quickest and best 34 drivers. These are the most consistent drivers throughout the heats that have made it to the final. Hodgson and Letts on the front row. Then it's Nordberg, Babington, Bradshaw and McDonald, Westover, Palomo, Oritz, Varjay and León. It's all or nothing. This is it. Win and you become the Iame International final champion in X30 Senior. Round the last corner and into the tram lines. Hodgson to the right of picture in the 235 and Letts to the outside in the 324. Here we go. It looks like a nice and steady start and we're off away and racing here at Le Mans. Oliver Hodgson leading us down towards turn number 1. Ryan Norberg goes into second place. Third is going to be Sean Babington as we come. Oh, Carlos León off the track as we head up towards turn number 2. It's Sean Babington in 3rd place. Callum Bradshaw is in 4th place. McDonald in 5th. Letts is in 6th place. Louis Westover is in 7th. Palomo Oritz is 8th place. Danny Kell is up to 9th. Felix Varger is in 10th place. Carlos León went off the track along with a couple of others, Bruno. We head into the hairpin for the first time. All the leaders through nice and safely, but Carlos León from the outside of row 5 already off the circuit. Et Oliver Hodgson qui a tout gagné jusque-là dans ces temps seniors. Attention, un changement pour la McDonald qui passe 4. Dean McDonald donc s'empare de la 4e position sur Bradshaw. Callum Bradshaw par conséquent 5e. Et la fin du premier tour à l'instant
fin du premier tour avec Oliver Hodgson, leader, avec Ryan Norberg qui pointe ainsi en deuxième position, et la troisième place pour Finn Babington. Finn Babington devant McDonald pour la quatrième position. Callum Bradshaw est à la cinquième place. C'est en ce moment hyper serré pour les trois pilotes de tête qui se détachent progressivement. Oliver Hodgson, rappelons-le, est effectivement bien parti devant Ryan Norberg dans le passage du pif-paf. Pas de changement, on a même en fait pour l'instant un top 6 qui s'est légèrement détaché. So here we go, it's very close between the leaders, and a change for lead. Ryan Norberg hits the front down at the hairpin. Hodgson, banging wheels with Sean Babington trying to hold on to second place. Ryan Norberg, Florida Winter Tour champion, is now leading the way. Hodgson in second place, Babington third, McDonald fourth. Letts has gone through to fifth place. He's passed Callum Bradshaw on this lap. Louis Westover is up to sixth place. Then it's Bradshaw in seventh, and then a big gap back to Palomo Audits in eighth with Danny Curl in ninth place. And there we go, Hodgson takes the lead back, uses a bit of grass on the way, but it's Hodgson back in the lead. Babington into second, Dean McDonald into third. At the moment, a race worthy of a world final title, and now Babington hits the front. Sean Babington now in the lead. Hodgson back down to second, McDonald in third place. And a little bit of bumping going on there. Letts has gone through to fourth place. Norberg once in the lead, a few corners later down to fifth, and it could all change. Hodgson down at the hairpin, Babington wise to it defense. Sean Babington s'est emparé de la première place avec Oliver Hodgson en deuxième position. C'est très disputé en ce moment dans la ligne droite. On verra bien si au freinage d'ailleurs Oliver Hodgson, qui n'a jamais connu autre chose que la victoire depuis le début des manches qualificatives, saura justement s'imposer, ce qui serait quelque part le couronnement d'un parcours sans faute depuis le début de ces festivités. Et attention, des contacts également pour la troisième place. Et on va tout de suite pouvoir refaire un pointage avec Sean Babington qui est effectivement leader. Et attention pour la troisième place, c'est Dean McDonald qui est en troisième position. Oliver Hodgson derrière Sean Babington. Il n'a pas réussi au virage du 24 à passer, et c'est Norberg qui est à la quatrième place. Hodgson tente et il se passe. Babington's off on the grass. Hodgson taking the curb on the way through. And it's still all going off. Dean McDonald, I think, has hit the front. Hodgson's back down to second. Norberg is now third. Letts fourth. Bradshaw fifth. And through the chicane they go. It's now fourth for the lead, and we're going to see another change of lead. There goes Hodgson back up the inside of McDonald. Where's Babington? He's in about seventh place, I think it is. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes, he's just in front of Palomo Audits. He's behind Louis Westover. So your order. And a change for third place there. Ryan Norberg going past Stephen Letts, I think that was. Or it was Norberg defending from Letts, either or. But the result is this. Hodgson is now leading from McDonald, Norberg. Then it's Letts in fourth place. Fifth place is Callum Bradshaw. Sixth is Louis Westover. Seventh, Sean Babington. We all of a sudden have a bit of calmness in this race, but 15 drivers within just a few seconds. Letts, that's a brave move up the inside at turn 2, taking third away from Ryan Norberg. Oliver Hodgson a repris l'avantage, et tout à l'heure il est allé un peu au forcing sur Sean Babington, qui est désormais en septième position. Oliver Hodgson a repris l'avantage. Dean McDonald est deuxième, la troisième place en ce moment avec Ryan Norberg. Et attention également avec Callum Bradshaw. Et Westover également, qui a réussi à passer la cinquième place pour lui au détriment de Callum Bradshaw. Stefan Letts reste pour l'instant à la quatrième place d'une course toujours dominée par Oliver Hodgson, qui a passé le virage du Technopark devant Dean McDonald. De la troisième position pour Ryan Norberg devant Stefan Letts. Callum Bradshaw et donc Sean Babington étaient en septième position. C'est la fin à l'instant du cinquième tour. Oliver Hodgson, record du tour en course. 55 secondes 499 millièmes. Stefan Letts est troisième, ça c'est nouveau. Yes, what a time to set a new fastest lap for Oliver Hodgson. World finals, I've watched many of them. You've just got to keep in the fight until the final few laps. So the likes of Westover, Bradshaw, Babington, got to be careful not to fall away here. Babington, of course, on the recovery after being pushed wide at turn 2 when he lost the lead to Oliver Hodgson, wasn't it? But down at the hairpin, Babington could make the move on Bradshaw, doesn't, but there is a change. Letts has gone through to second place. Norberg has gone through to third. So Dean McDonald, the Strawberry Racing driver, back down to fourth place. Good move that from Litchfield Motorsports. Stephen Letts, he's now up to second. The American Ryan Norberg third place. Then it's Dean McDonald, Louis Westover, and then Sean Babington. Sean Babington has started the recovery drive by passing Callum Bradshaw for sixth place as we cross the line. We've now completed 6 of 21 laps. Behind this, Danny Kelvin 7th, Palomo Audits
is in 9th place, so Cole in 8th, YJ 10th. Avec Oliver Hodgson qui creuse l'écart, quasiment une seconde d'avance sur un Stefan Letz passé en deuxième position devant l'américain Ryan Norberg, alors que derrière il y a Dean McDonald et Louis Westover pour les 4 et 5e positions. Le pif-paf passé par Oliver Hodgson. Shane Babington qui entame sa remontée, il est passé à la 6e place devant Callum Bradshaw. Danny Carl était en 8e position au passage sur la ligne de chronométrage. Oscar Palomo était 9e devant Félix Varger. Geoffrey Baudot en 12e position. Charles Tenière 16e. Hugo Arnaud et Joël Deputsch en 18e et en 19e position. Freinage au virage du Technopark. Oh, de dépassement. Norberg through the second, past Letz. I was about to say, deux. Norberg has to work with Letz to try and catch Hodgson, who's escaping, and Letz is going to fight back down at turn 1. Let's go straight back through into the lead. McDonald there in 4th place. Louis Westover still in 5th. Sean Babington has set a new fastest lap in 6th place, and it's Bradshaw in 7th place. Norberg now defending. He's got to be careful. Dean McDonald is about to try and make a move here, and Westover in 5th makes a move. Good move that from Louis Westover, goes through to 5th place. Sean Babington will be next to try on Dean McDonald, down at the hairpin perhaps. Let's have a look. They're the last 3 in this queue, and Sean Babington not close enough to try that time. Behind, Danny Curl is breaking away from Paloma Oditz. He could join this battle very shortly if it carries on as it is. Le Oliver Hodgson qui à plus d'une seconde passe le virage du Technopark. Si Ryan Norberg devrait rester en 2e position. Louis Westover a été passé 4e dans l'enchaînement pif-paf et le banking, le 8e tour couvert pour Oliver Hodgson. 21 tours, rappelons-le, nous entamons maintenant le 9e des 21 tours, tout reste possible, même si l'écart est en train de se creuser. Oliver Hodgson a 1 seconde et demie d'avance sur Stefan Letz, désormais nouveau 2e. Ryan Norberg est en 3e position, attention à Dean McDonald, très menaçant sur Louis Westover pour le bénéfice de la 4e position. Shane Babington toujours 6e, Callum Bradshaw est 7e devant Danny Carl, Oscar Palomo 9e et Félix Varger est en 10e position. Geoffrey Baudot toujours à la 11e place, Charles Tenière et Hugo Arnaud sont 15 et 16e. Le banking, Oliver Hodgson reste leader, décidément invaincu depuis le départ. Stefan Letz, Ryan Norberg dans la ligne droite. This final has a feel of the 2016 final, with Hodgson breaking away out front. He was well clear last year with about 3-4 laps to go. He hit technical problems, so Hodgson at the moment is breaking away. It's just a fight for second. Whoa. And Ryan Norberg, the American's going to go back through. Norberg back into second, and Westover is going to go through to third. Stephen Letz has to be careful here. He's going to slot back into 4th place then. Dean McDonald there in 5th, and it's Sean Babington in 6th place. Callum Bradshaw in 7th. Danny Coe in 8th. Fastest lap has just gone to Lewis Malin down in 13th place, a driver that should be in this fight for second place after his performances this week. We've got Curl, Paloma Oditz, Varger rounding out the top 10. The French driver, the top French driver, Geoffrey Baldo, will be getting a lot of support. He's trying to currently break into the top 10 as we hit the back straight one more time. Ryan Norberg goes purple in the second sector, so perhaps the best person to lead the charge. Oh, mistake from Westover there. Second, leading this pack, you see on screen now. Louis Westover third on track, just made a mistake, and now he's got a queue of drivers behind, all ready to go past him. Louis Westover, malheureusement parti trop large au virage du Technopark, et c'est Ryan Norberg qui est passé en 2e position avec Stefan Letz. Louis Westover s'en sort bien. And Stephen Letz off. Stephen Letz sort de la piste. Stephen Letz off the track, tried to move on Louis Westover, didn't work Bruno, and he clipped the rear bumper of Westover. His front bumper got caught. Stephen Letz off the track, and he's been passed by Lorenzo Travisanuto, which would leave him in 12th place. Lorenzo Travisanuto a eu le temps de passer à l'auteur de Stefan Letz, qui doit le faire redescendre de la 4e à la 12e place. Très mauvaise opération. Oliver Hodgson pendant ce temps prend ses distances, il est même dans le secteur 2 le plus rapide. Ryan Norberg est un peu détaché maintenant en 2e position, et derrière la bataille va continuer de faire rage. Louis Westover, Stefan Letz, Dean McDonald également, Shane Babington qui fait également avec Callum Bradshaw le forcing. C'est le 11e passage déjà, et donc Dean McDonald nouveau 4e, Callum Bradshaw nouveau 5e, Shane Babington et ainsi de suite nouveau 6e. Quant à Lewis Malin, il est en 2e position, et Stefan Letz est même 14e. Danny Coe up the inside of Sean Babington, wait for it, there it is. You just saw the move completed in the blue race suit. Sean Babington passed by the reigning CIK FIA World Champion Danny Coe.
currently the #1 rated driver in the OK class, now trying to do the same thing in the Iame International Final. He's raced at this event for the last 2 years as Danny Curl and finished in the top 10 twice. His best result, I believe, was a 8th place or a 9th, so at the moment on for what would be his best result, but he's staring at a podium, only a second or so ahead. Louis Westover currently in that spot at the moment, so out the last corner in a comfortable lead. Oliver Hodgson leading the American Ryan Norberg by 1.9 seconds, then it's an 8/10 of a second gap back to Louis Westover. McDonald, Bradshaw, Kell, then we have Babington, Palomo, Odets, Varjay and Baldo. Lorenzo Travisanuto is up to 11th. Carlos Leon recovering after coming off on the first lap is 12th. What about Mark Kimber? Because he started down the field, not too sure where he is, but he must have had some more problems. Jordan Brown-Nutley, by the way, up to 20th. He's the driver who came through the B final, of course. Et dans le 13e tour, Oliver Hodgson continue de mener largement la course en tête. Ryan Norberg, l'américain, 2e, est à 1 seconde 9. Il a lui-même 8 dixièmes d'avance sur Louis Westover, 3e devant Dean McDonald. Colin Bradshaw avec Callum Bradshaw et Danny Kerl, séparés de très peu pour les 5 et 6e. Sean Babington en 7e position ne peut pas remonter. Oliver Hodgson qui passe pour la 13e fois, 55 secondes et 21 millièmes, un instant record du tour en course, même si depuis c'est Danny Kerl qui l'a amélioré. Et attention, et Bradshaw également, Dean McDonald. Le passage en fait de Callum Bradshaw pour la 4e position. Yeah, Danny Curl's just gone past Callum Bradshaw at turn 1 there, got the run down the start-finish straight, and Sean Babington actually now falling into the clutches of Oscar Palomo Odets and Felix Varjay as well. Lorenzo Travisanuto has passed Jeffrey Baldo for 10th place, so Travisanuto going along well, and Varjay makes a move at the hairpin. Felix Varjay going past Oscar Palomo Odets. That puts the Belgian driver now into 8th place, as we are fairly equidistant in the middle of the pack here, within the top 10 rather. It's all down to the fact that Oliver Hodgson has escaped, Ryan Norberg is in chase, and everyone's so matched for pace that they're struggling to close in on each other. The danger man at the moment is Danny Curl in 5th, the gap to Dean McDonald ahead, only 6/10 of a second, Bruno, so Danny Curl the one to watch it. Oui, Danny Kerl, vraiment très pressant et très rapide également dans la dernière partie de la course. Dean McDonald qui le devance en 4e position, alors qu'Oliver Hodgson reste imperturbable en tête de course. Il faut tenir compte, prendre en compte de la durée de la course. 21 tours cette fois, nous ne sommes que dans le 15e tour. Oliver Hodgson est aussi véloce que endurant. Il reste pour l'instant avec 1 seconde et même 2 secondes 15 millièmes désormais devant sur Ryan Norberg. Louis Westover en 3e position devant Dean McDonald, ça n'a pas changé. Danny Kerl pour la 5e place, Callum Bradshaw est en 6e position, Sean Babington pour la 7e place, Félix Varjay le Belge à la 8e position, Oscar Palomo l'Espagne 9e, Lorenzo Travisanuto le poleman de 24 heures karting est en 10e position. Geoffrey Baudot pour un mois en ce qui concerne la délégation France est à la 12e place. Charles Tenière, Hugo Arnaud, Franck Chapard se suivent aux 15, 16 et 17e place. Et attention à Callum Bradshaw sur Danny Kerl au virage des 2 chaînes. Callum Bradshaw est à l'attaque, objectif s'emparer de la 5e position. New fastest lap for Carlos Saville Martin down in 19th place. Has been doing well in the heats, but not going so well from on finals day, but still 19th place, and that is the 336, I believe, out of the race, which 336 or 330? it could be the 330, which would have been Robin Sario, I think, yes. But we'll check the timing screens. It is Robin Sario, hasn't gone through the first sector. Well, Hodgson leading the way. I think we should focus our attention now on the battle for second, because Ryan Norberg is being caught by the new fastest lap, Louis Westover. He's just had a new fastest lap, 54.8272. He's actually immediately beaten by Carlos Saville Martin, but Louis Westover closing in on Norberg here, and Dean McDonald holding on as well, just about in 4th place. There they are, Norberg and Westover coming through the chicane down towards where we have most of our spectators at the hairpin. A lot on the start-finish straight as well. McDonald there in 4th place. Danny Curl is in 5th, but can't quite shake off Callum Bradshaw on behind. Sean Babington has now been caught by the Belgian Felix Varjay. Felix Varjay, I think, will line up a move
next time round. He looked very close as we head through the last couple of corners. Just going to stick with this until turn 1 and see if Felix Varget can get this done. They're in the back of screen now. You can see Varget chasing. There's their battle for second. I'll keep an eye on that one, Bruno. Oui, Félix Varget qui revient sur Shane Babington pour la 7e position, mais c'est surtout Louis Westover qui revenait sur Ryan Norberg. Et d'ailleurs, si on compare les chronos de leur précédent tour, Ryan Norberg était quelques 2 dixièmes moins vite que Louis Westover. Il passe le pif-paf en ce moment, alors que Oliver Hodgson reste solide leader, 2 secondes 0,45. Et l'écart est à peu près stable entre Oliver Hodgson, le leader, et Ryan Norberg. Indépendamment de Dean McDonald en 4e position, un petit peu isolé. Callum Bradshaw à l'attaque sur Dane Kerl pour le bénéfice de la 5e position. Et donc Félix Varget sur Shane Babington aussi pour la 7e place. Lorenzo Travisanuto. Et Lorenzo Travisanuto a doublé Félix Varget finalement. Et finalement, l'attaquant a été attaqué et même dépassé. Yeah, just when we thought Felix Varget was going to pass Sean Babington, he gets passed by Lorenzo Travisanuto, someone who perhaps could have won this event had he been further forward for the final. Now Westover is trying to get the run on Ryan Norberg. You can see it on screen. This the battle for second, and Westover in the 2.26, Norberg in the 3.48. The American versus the Brit. Norberg, a Florida Winter Tour champion. Westover, the reigning Junior X30 British champion. Attention. Up to the seniors, and he's going to go all the way around the outside at the hairpin, and Westover makes the move. What a move that was. Louis Westover onto the back straight, makes the move on Ryan Norberg, now defends, and Dean McDonald starts to get a little bit closer once again. Oui, avec une très jolie trajectoire d'attaque de Louis Westover qui a donné l'impression de jeter son kart en entrant dans le banking. Attention à Ryan Norberg qui réplique avec la sortie 3 pilotes de front. Et c'est peut-être Dean McDonald qui pourrait même en prendre le bénéfice. Dean McDonald, est-ce qu'il va réussir à passer en 3e position, en 2e position même, numéro 351. On va le vérifier dans un instant qui va arriver en tête de ce groupe de chasse. C'est bien Dean McDonald. Dean McDonald est 2e. Yeah, Dean McDonald gifted second place, but right place, right time. Norberg trying to move on Westover and showed him to the edge of the track and a bit more. Louis Westover now down to 4th place as we only have a lap and a half remaining, and Danny Curl now trying to get Louis Westover as well. Callum Bradshaw in that fight, as is Sean Babington in the blue race suit, and behind Babington we have Lorenzo Travisanuto, Felix Varget and Carlos Leon there, all queuing up as Westover tries to hold on to 4th place. Up ahead, it's all going off for second between McDonald and Norberg, but Oliver Hodgson has taken the last lap board, Bruno. Et le dernier tour pour Oliver Hodgson, incroyable. En fait, les contacts avec Dean McDonald, avec Louis Westover, avec Ryan Norberg ont permis à Oliver Hodgson d'attaquer le dernier tour avec 3 secondes 7 d'avance sur ses poursuivants. Et c'est bien Dean McDonald qui reste devant Ryan Norberg. Louis Westover a malheureusement été décroché avec Danny Kerr, Callum Bradshaw, Shane Babington. Nous avons encore là les pilotes qui peuvent terminer ou espérer terminer dans les places d'honneur, mais ce sera en fait difficile quand même pour Louis Westover, ou plutôt Danny Kerr, de conserver la 5e position. Well, Dean McDonald then defending into the hairpin, and Ryan Norberg's going to look to the outside at the chicane. McDonald then holding on up ahead. Oliver Hodgson finally on to take victory. Here is Oliver Hodgson. In 2015 broke down in the pre-final. In 2016 broke down whilst leading the final. He's back to complete his unfinished business. Finally, Oliver Hodgson wins the Iame International Final, and behind Dean McDonald just holds on to second ahead of Ryan Norberg. 4th place, and holding off some of the world's best was Louis Westover, with Curl, Babington, Bradshaw, Travisanuto, Leon and Palomo Oritz completing the top 10. And everyone quick to congratulate Oliver Hodgson there. Extraordinaire, Oliver Hodgson, invaincu et qui gagne cette finale internationale. Iame pour les X30 seniors 2017. Dean McDonald, Ryan Norberg 2 et 3e termine à plus de 4 secondes d'un Oliver Hodgson absolument impérial. Dean McDonald 2, Ryan Norberg 3 avec les couleurs américaines. Louis Westover conservera en finale la 4e place devant Danny Kerr, Sean Babington pour la 6e, Callum Bradshaw 7e, Lorenzo Travisanuto en 8e position, Carlos Leon, Oscar Palomo. A round of applause for Oliver Hodgson as he came past the crowd down at the banked hairpin. It's nice to see.
Clairement, Oliver Hodgson très applaudi. En passant, c'est ce que vous disiez au niveau du banking il y a quelques instants. L'après 10e place avec Stefan Letz qui termine 11. Lewis Malin, en 12e position. Félix Varger ne sera pas parvenu à se maintenir dans le top 10. Il termine 13e. Charles Tenière pour les pilotes de la délégation France. Hugo Arnaud, Geoffrey Baudot termine en 14, 15 et 16e position. Franck Chapard pour la 18e place. Joël Deputch en 23e position. Thomas Imbourg et Jean Omblot 25 et 26e. Le God Save the Queen tout à l'heure pour Oliver Hodgson, ainsi brillant vainqueur pour cette finale X30 Junior. Et l'on revoit justement l'arrivée. Regardez cette avance, 4 secondes et demie. 4 secondes et demie. Dean McDonald, Ryan Norberg pour les 2 et 3e. Et le groupe des furieux derrière Louis Westover, Danny Carl et ainsi de suite. Chris. Oliver Hodgson is the king of the X30 senior class in 2017. He takes the win here at Le Mans at the Iame International Final, a win that had been building up since 2015. Dean McDonald finishes in second place, and you've got to give credit to the American Ryan Norberg, who was third.